IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Kasi unat isang sangit ko ni Rabi, sir. At sino na ito tumulong to kada kami. Awan na si awan, sir. Napalaos ti panaglading iti pamilya itinalme sa construction worker iti barangay Tonoton, Pidig, Ilocos Norte ani Alan Antonio kuna ni Nana Marcelina Calago ina ti biktima ket nasagit tinakam na iti daytoy na pasama kaputa awanen ti kakaisuna a kabadangan na itinal daw addaw a panagbiagda. Sakit man tinakin ko nga napukaw ata. Nududu makit isumiti kabadangap, sir, mapanagkalap. Makatulong mat isang mangyayawin mat masidami no kwa, sir. Makatulong suna. Winter. Mapano ko talon, makiraot, sir, tawo may talon may no adag pasik ka, sir, adag para iso mapan. Iso malata, sir. Kabayatan na kuna ti kanakan ti biktima nga iso na tinakita ti bangkay kay di mawa ti tulong tapno bayaon ti bangkay ti ulitig na. Nagdigos-digos na lang, sir. Hindi mo sikati nakakita kami. So, simulong ko nga nagsara. So, kasi ano pati istorya man lang kasi kabayag mo nga kasi kabayag mo nagbibiro. Pagbit lang, sir. Mga manungan minutes. Hindi ka mo, sir. Basta pagbit lang. Awan pa 30 minutes. Awan pa. So, itikwan, akasanom nga nasarakan nga rutsun. Inikat ko lang nga sa ako, di kasta, sir. Tapos ginuid ko ket ko. Jesu na zero kami. May naigid dayto ket nagpanawagan ti PNP Pidig iti publiko asaan kuma nga agin inom ti uray lado kasta mapanta kada iti kadandano man paset ti Pidig. Siyempre amo tayo mat. Dagito mapanan tayo nga pag-iinuman ket sidig iti pagdidigusan, dagito beach, dagito papapanan tayo ket river nga amo tayo na unay orahan. Kitaan tayo nga sigurado dagito anda dibati ko natin nga non-swimmer, magaling nga agdigos. I-supervise na ko mamatay, kakaliwa tayo. Tapos naamu tayo, no nakainom ti tao, much as possible, i-avoid nga talaga nga mapanin nga agdigos. Lalong-lalo na kapamilya, kita anda matang. So, dati kakaliwa tayo, dati minor katawan, supervision iti parents, ito naganak iti kailangan. So, sir, DJ lang sir, tinating running incident sir. Iti agdama ket akit daw ti pamilya iti tulong manipod ti publiko tapno rikasta ket maisakad da ti panagbansayag ti miyembro ti pamilyada. Para iti IFM News, ay Dolores Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.